gimana caranya biar kita tidak kena batuk pilek? Minum sering mungkin, jangan tunda haus. Kalau bahasa diwajibkan tunda secara aturan penerbangan atau aturan Arab Saudi, tidak ada mewajibkan vaksin influenza. Sehat istiqomah dengan pendampingan. Kalau 1 dan 2 aman, tapi memenuhi syarat istiqomah sementara, tidak memenuhi syarat istiqomah sementara. Sama yang keempat, tidak memenuhi syarat istiqomah. Kalau sudah poin nomor 4 tidak memenuhi syarat istiqomah, sampai kapanpun dia tidak bisa berangkat. Nomor porsinya bisa dilimpahkan kepada ahli waris. Kalau tidak memenuhi syarat istiqomah sementara, inilah nanti pemeriksaan setelah pengobatan terakhir. Apabila sampai pengobatan terakhir tidak sembuh, maka dinyatakan tidak istiqomah kesehatannya, ditunda atau ditolak keberangkatan. Evaluasi lagi untuk tahun depan. Maka harus hati-hati di tahap 2 tuh. Maka yang saya sampaikan tadi, di tahap 1 sudah ada tensi